דערוואוסט אז דער מענטש doesn't have the guts זיך צו פאררופן אויף די תורה, never did he do it, זיך צו פאררופן אויף די תורה, אז די זאך וואס ער הייסט טון איז אויסגעהאלטן על פי תורה, די זאך וואס ער זאגט מען זאל נישט טון איז נישט אויסגעהאלטן על פי תורה. האט גארנישט צו טון מיט די תורה, דאס איז נישט געווען אונזער דרך, דאס איז נישט געווען אונזער דרך, און מ'האט שוין כמה פעמים געזאגט, און אז מ'רעדט שוין וויל איך שוין מעורר זיין, נאר אזעלכע סארט וועגן, אבער נישט ווי א מענטש, דאס זעט אויס ווי למשל איך זאל מיך אריינזעצן ביי איינעם אין קאר אריין אן זיין רשות, זאל דורכקוקן אפאר פריוואטע צעטלעך, נישט געפערליך, דער מענטש זאל צוקומען צו מיר מיט טענות, נאר, דו זעצט דיך אריין אין מיין קאר און דו קוקסט דא פריוואטע צעטלעך, ס'איז דאך נישט דיין קאר, האסט דאך געוואוסט ס'איז מיין קאר, דו זעצט דיך אריין דא, וואס דארפסטו קאטשען מיינע צעטלעך? זעט אויס ווי ער האט אזעלכע טענות. אבער א מענטש איז א ערליכע איד, מען האקט אויס פאר א צווייטן מענטש פענסטערס דריי פארטאגס, און און ס'קעגן די תורה, און שבת קודש, חילול שבת, מען צינדט אן א פייער, מען טוט אזעלכע זאכן, א מענטש דארף ברענען. נישט זאגן, דרך אגב אז מען רעדט שוין פארוואס האסט עס געטון, נישט געווען אונזער דרך, דאס איז אונזער דרך, דאס איז א דרך? דאס קען מען בכלל אנרופן א דרך? נאר נישט אונזער דרך. ממש קעגן די תורה, לא תרצח, לא תגנוב, די תורה האט גאנצע פסוקים וועגן ארבעה אבות נזיקין, א שור, א בור, מען גייט און און מען טוט אזעלכע, דער עולם פארגעסט שוין, ווען ס'האט זיך אנגעהויבן מיט פרידוואלד האט מען אין די וואלד פון פרידוואלד ווי ס'איז געווען חושך, די פרידוואלד home האט פאר אונז ארויפגעלייגט lights אונז זאל מען קענען דורך walk ען א short cut, האבן זיי זענען געגאנגען די חיות, צוריסן די wires וואס פרידוואלד nursing home האט ארויפגעלייגט אין זייער וואלד אריין פאר אונז צו מאכן ליכטיג, אויסגע smash ט די bulbs. און אויפגעגראבן א טיפע לאך פון אפשר דריי פיס טיף across די גאנצע short cut, אז אונז זאל מען walk ן דארטן ווען ס'איז טונקל, אונז זאל מען אלע אריינפאלן, רחמנא לצלן זיך צוברעכן די פיס מיט די גענאק, מיטן קאפ, מיט אלעס, און גע damage ט ווערן אין שבת קודש, און די wires וואס זיי האבן צוריסן, וואס מ'האט געברענגט פאר די bulbs ס'זאל זיין ליכטיג, האבן זיי אויסגעצויגן לכבוד שבת קודש across ביימער וואס איז געגאנגען across די short cut אהין און צוריק, אז טאמער א מענטש פאלט ביי mistake נישט אריין אין לאך, זאל ער אריין walk ען אין א wire אריין און זיך דארטן damage ען. So בקיצור, די אלע זאכן דארף מען נעמען בחשבון אז מען זאגט נישט דאס איז נישט געווען אונזער דרך. די תורה רעדט פון דעם, די תורה רעדט פון א מזיק, די תורה רעדט פון נזיקין, ס'דא אבות נזיקין, תולדות נזיקין, רבונו של עולם. כי יכרה כי יפתח איש בור או כי יכרה איש בור, מ'האט געגראבן א לאך, מ'האט ארויסגעשאסן wires אינמיטן וועג מ'זאל אריינוואקן אין דעם, מ'האט אראפגעווארפן גראבע ביימער מיט צווייגן אינמיטן וועג, זיי האבן געוואלט מאכן זיכער אז ס'זאל נישט זיין א אופן אז א מענטש זאל נישט גע damage ט ווערן. ברוך השם די חסדי השם האט אונז נאכגעיאגט דעמאלטס, און א בחור איז ארויפגעגאנגען מיט א אינגערמאן פרייטאג נאכמיטאג זיך אומקוקן וואס טוט זיך אין פרידוואלד, צו וויאזוי ס'וועט זיין שבת, און זענען אנגעקומען, דער בחור וואס האט דורכגע walk ט דעם short cut האט מיר געזאגט ס'האט אויסגעזען ווי אין העיטי נאכן earthquake, די לאנד העיטי נאכן earthquake אזוי האט אויסגעזען די short cut, נישט געגלייבט אז דאס האבן מענטשן בידיים געטון, אנצושטעלן א שטרויכלינג, א מכשול פאר אנדערע מענטשן וואס קומען דאווענען, מען פארגעסט די פרטים. איז נאכדעם ווען מען גייט מוחה זיין, דאס איז נישט אונזער דרך, דאס הייסט אזוי, ס'דא אזא דרך, נאר ס'איז נישט אונזער, דאס איז א דרך? דאס איז דאך נישט געהערט געווארן, חיות היער, אזעלכע מענטשן, מענטשן וואס האבן נישט קיין מענטשליכקייט פירן זיך אזוי אויף, נישט בהמות, ניין א בהמה פירט זיך נישט אזוי אויף, א מענטש וואס האט נישט קיין מענטשליכקייט דער פירט זיך אזוי אויף, מען קען אפילו נישט זאגן אז דער וואס טוט דאס וואלט געדארפט walk ן אויף אלע פיר, ווייל מען פארשעמט די חיות, א חיה פירט זיך נישט אזוי אויף, דער וואס טוט דאס באלאנגט צו גיין אויף צוויי פיס, אבער ער איז א פגע רע. א שלעכטע מענטש, ער איז א מזיק. די אידן דארפן תשובה טון כלפי שמיא, און דארפן תשובה טון כלפי בני אדם. מען דארף זיך נעמען אין די הענט אריין, און די וואס זענען אחראי אויפן דור דארפן זען די זאכן זאל מען אינפארסירן. די אלע חומרות וואס מען לייגט צו און מנהגים וואס מען לייגט צו איז זייער א גוטע זאך, ס'איז זייער א פיינע זאך, ס'איז א שיינע זאך, אבער ווי קען מען אויף די חשבון פון צולייגן א חומרא און צולייגן א מנהג נאכצולאזן אויף ממש מזיק זיין אידן און ממש עובר זיין אויף חילולי שבת מיט איסורי דאורייתא? פארוואס? ווייל ער פילט זיך גוט, ער טוט א חומרא, ער טוט א מנהג. ווי קען מען דאס טון? די שטערקסטע דגוש דארף זיין אויף תורה, אויף מענטשליכקייט, דאס וואס אונזערע חכמים לערנען אונז אין פרקי אבות, ס'דא זעקס פרקים, גאנץ זומער לערנט מען עס יעדע שבת איבער און איבער און איבער, און מען טיילט אייזקריעם און מען פארציילט מעשות פאר די קינדער, פארוואס טוט מען דאס אלעס? אז ווען ס'קומט מקיים צו זיין, זאל מען זען אז מען דארף שאדן מאכן א צווייטן מענטש פאר דעם, אדער מען זאל פלעין קענען יענעם נאכשרייען. די זאכן דארף מען לערנען אז מען זאל עס איינהאלטן, דאס איז תורה, דאס איז מענטשליכקייט, דאס איז מידות טובות. די וואס פירן כלל ישראל זאלן זיך דאס ארייננעמען אין קאפ אריין, רבונו של עולם, לאמיר זיי פירן אויף די גוטע וועג, לאמיר נישט קוקן אז די שוואכערע מענטשן זאלן אויך טון די חומרות פון די גאר פרומע אידן. דער מענטש איז שוואכער, דער מענטש זאל קענען חומש רשי יעדע וואך. ווער, ווי זעט מען היינט אים אז, ווי זעט מען אז אזא בעל הבית זאל יעדע וואך דורכלערנען חומש רשי? חומש רשי איז תורה שבכתב, דאס דארף מען דורכלערנען, דאס דארף מען קענען, דעמאלס ווייסט מען וויאזוי צו זיין א איד, דעמאלס ווייסט מען וואס ס'הייסט א מנהג, וואס ס'הייסט א חומרא, וויאזוי מ'איז ערליך, וואס איז א, וואס איז א מצוות עשה דאורייתא, וואס איז א לא תעשה. מ'קען נישט סתם, מ'טוט זאכן, דער טאטע האט געשאקלט לולב, כ'וועל נאכשאקלען, יענער וועט שאקלען, מ'ווייסט נישט צו מ'איז.